Tilwiḥin akked Urezqi Rabia, ɣ-d-yeɣra yiwen n uḍris n Mulud Ferɛun. Azul fell-ak. Azul a Muḥend. Si zik i teqqareḍ Mulud Ferɛun? Ih, Mulud Ferɛun, si-s i d-nekker, netta, si-s i d-newwi abrid, mmi-s n leqraya, zik mi nella meẓẓiyit, acku Teqqareḍ s trumit, tettaraḍ taqbaylit? Neqqar-it s trumit, c'est normal. Après, puisque wass-agi, lmend n wass-agi n usmekti n Mulud Ferɛun, ɛerḍeɣ akka ad squcbeḍeɣ cwiṭ seg wayen yura, ad t-id-rreɣ ar tagi-nneɣ, ahat s wayect-agi nezmer ad s-nerr tajmilt, acku netta ur yura ara s teqbaylit, mačči am Mulud Mɛemmri, ad t-aɣ-yeǧǧan ula d netta. Ttkileɣ fell-ak, ad k-ǧǧeɣ ihi. Tanemmirt-im. Ihi, ad wen-d-awiɣ yiwen n uḍris d-yettwakksen seg Les Jours de Kabylie, yura Mulud Ferɛun. Ihi, d asqucbeḍ kan akkagi, nerra-t-id ɣer teqbaylit, nessaram ad awen-yeɛǧeb. Aḍris isem-is Mon village, taddart-iw. Nekkini ur lliɣ seg wid ikerhen taddart. Ɣas ma yella mačči d ssebbat i ixuṣṣen. Di leɛnaya-k, mel-iyi s wacu ara tzuxxeḍ. Taddart-iw teẓra belli ddiɣ, nudaɣ, ffɣeɣ, ẓriɣ. Maca teḥṣa anda bɣuɣ ruḥeɣ, tuɣalin tella tella. Ihi, segmi tuɣ tannumi s rrwaḥ d tuɣalin-iw, uɣaleɣ ass-a am wakken ur d-tecliɛ ara deg-i. Tettmagar-iyi-d am wakken tettmagar arraw-is merra ɣer ɣur-s, amzun ffɣeɣ ṣṣbeḥ uɣaleɣ-d tameddit. Wid i d-yettuɣalen seg yinig, ttɛeggin deg-s, acku tettban-asen-d d ixerban, tecmet, d mijerbuben. Maca nettat werǧin terfi fell-asen, acku teḥṣa belli mazal deg-sen tiftilin yettarriqen deg ugemmaḍ. Taddart-nni ad ak-tini, uh, fiḥel ma tcufeḍ iman-ik, ɣas akka tekkiḍ-d si Fransa, tusiḍ-d ass-agi kan, kan akken i d-terseḍ si ṛṛuplan, akustim, takrabaṭ, ssebbaḍ d iberkanen. Ha, di tizwar, ad tettcuffuḍ iman-ik, ad tzeggiḍ aɣebbar ma yers-d fell-ak, ad tettḥadareḍ akken ad tettɣimaḍ ara ɣer lqaɛa. Sin akin cwiṭ, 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 ad tetteffɣeḍ ɣer lexla. Di tizwar ad tettmuquleḍ kan s wallen-ik. Mi yezrin kra n wussan, ad tuɣaleḍ, ad teggareḍ afus-ik, ad d-tekkseḍ aẓru sya, ad d-tekkseḍ aẓru wayeḍ syagi. Tikwal ad tanzeḍ, ad d-tekkseḍ cwiṭ n waffar. Sin akin ad d-ddmeḍ tagelzimt, ad tebduḍ ad tt-tneqqceḍ. Akustim-nni-inek, ih, akustim-nni-inek. Akustim-nni-inek ad yebda ad iḥeffu cwiṭ, cwiṭ. Ad yeqqers di tgecrirt, ad ak-xedmen tafawet. Sin akin ad yeqqers di tmeccacin, ad ak-rnun tafawet. Simi ara iɛeddi useggas, ad tuɣaleḍ am kečč, am widak i k-d-yezzin. Ula d medden ad ttun belli si Fransa i d-tekkiḍ. Ih, akka i ḍerrunt ay aḥbib. I tbalizt-nni? Tabalizt-nni tacebḥant, teẓriḍ anda ara d-teggri? Ẓriɣ teḥṣiḍ anda ara d-teggri. Ad d-teggri sufella n ddekkan, gar tecbaylit n zzit d ucbaylu iniɣman. Ad tt-yali uɣebbar, ad tt-yali wabbu, ad tt-yali ddexxan. Ur tettfaqeḍ ara alamma tt-id-tufiḍ deg ufrag, tessufeɣ-itt yemma-k akken ad tarew deg-s tyaziḍt. Ih, akka. Uh, uɣeɣ tannumi d wigi d-yettasen si Fransa, kerrun-d aṭaksi. Mi akken mi ara d-awḍen ɣer taddart, ad ldin medden allen-nsen, ad s-inin wagi wi, yerra-d rrbeḥ s axxam. Twalaḍ, twalaḍ iberdan-iw ḍeyqen, nnḍen, ččuren d uguren. Ɣas ad ten-tɣunfum, ih, ɣas ad ten-tɣunfum. Nekk ayen din ɣef tiṭ-iw. I walaɣ-ken asmi tellam d igerdan, tetturarem deg wakal, tetturarem deg wakal-agi i tugim ass n wass-a. Attan tejmaɛt, ad wen-d-tettban d ihwah, ur wen-teččur ara tiṭ. Ih, d tidet, mačči d la place de l'Étoile. D acu kan, ɣurwat ad tɣelḍem, nekk ḥṣiɣ amek i wen-tḍerru di la place de l'Étoile. Ad tettxatalem am yimcac, ad tettkukrum ula d tili-nwen. Ih, ih, ẓriɣ, ẓriɣ, ulayɣer i tkellxeḍ fell-i. Ixxamen-nwen d iɛecwan, ẓriɣ ad ten-tḥeqrem. D acu kan, ɣurwat ad tettum belli deg-sen i d-tekkrem. Deg-sen i temrarɣem, teḍsam, trum, turgam. d nutni i d kenwi. Akka i tettmeslay taddart-iw mi ara twali wid i d-yettuɣalen seg yinig. Ma d nekk, ma d nekk d ayen nniḍen. Werǧin i yi-d-tenni annect-a. Ɣas ma zziɣ-as-d s weɛrur, ɣas ma kerseɣ anyir-iw, werǧin terfi fell-i. Acku teɛya di rrwaḥ-iw akked tuɣalin-iw. Ih, tuɣal am akken ur d-tecliɛ ara deg-i. Maca deg yiman-is, teqqar-iyi-d: Ha, aha kan keččini tidi-k meqqrit. Ṭṭef abrid-ik. Ih, d winna, d winna, ih, ṭṭef-it, d winna i la yettawin s axxam-nwen. Ur ttaggad, ur ttaggad, ur ibeddel ara amkan, anga teǧǧiḍ i t-mazal. Ih, d win i d abrid yezdin. Zzin-as-d ẓẓrubat sya, syagi stewḥacen. Yak teẓriḍ d afrasen i yettarran medden d afrag. Neɣ tettuḍ? Ur tezzi ara allen-ik seg ugudu. Ih, agudu-agi yella, i yella, twalaḍ. Tura yuɣal meqqer, annect-ilat. Twalaḍ lḥiḍ-nni d-yezzin i uxxam, tura yeɣli. Tagrest yezrin, qessiḥet. Yewwet-d useggax, yegla s kulci. Maca wicqa, wicqa, ad s-ɛiwden warrac, cwiṭ uɣanim, cwiṭ n wakal, mačči d akal i ixuṣṣen di tmurt-agi, tamurt akk d akal. Akal-nni ara yesmesxen tisebbaḍin-nni-inek d tiberkanin, ad tent-yessemsex, d akal-nni. Taddart-iw annect-agi teqqar-iyi-t-id s ameẓẓuɣ, d aswecwec. Ɣas imeslayen-is qeṭṭaɛit, maca tella deg-sen leḥnana. Nekkini ɣas rfiɣ cwiṭṭeḥ, maca ur nẓimeɣ ara. Qqareɣ-as kan s uskeɛrer: "Oh, a taddart-iw, ula d kemmini tbeddel fell-am, ula d kemm tessiviliziḍ. Ɣur-m abrid d ameqqran di tlemmast, yewseɛ, yessa s yeblaḍen, yernu tura la yettaweḍ alamma d iẓekwan." Akka ttwaliɣ, atan tebnam agaṛaj, ur yelli ara dagi ilindi. Llant tḥuna, atan lemɛaṣra d tajdidt yernu la presse. Tesɛiḍ abulanǧi. Ula d kemm ggten deg-m iguduyen, tuɣaleḍ am temdinin, ula d kemm tesɛiḍ iguduyen. Ih, tura d acu ara m-d-nini, ula d nekkni yak nebɣa ad nessivilizi. Nettɛanad akken nessen, ɣas ma ncemmet-ikem s wagi d-nettawi si lberrani, udem-im n ṣṣeḥ, ɣas ma ncemmet-it, ur ibeddel ara, mazal-ikem d kemm. Tettakeḍ anzi ɣer ufellaḥ-nni ur nesɛi ara, yesɛan tamusni, yesɛa tamusni ɣas d agellil. Uh, ula d kemmi akken. Teẓriḍ akken ad kem-nbeddel udem, yewwi-d ad kem-neqleɛ si llsas, ad m-nales lebni anda nniḍen. Ssin akkin, ad kem-nettu, ɣas ma deg wulawen tezgiḍ lebda. Ttxil-m, ttxil-m, ur reffu ara mi ara d-temmagreḍ. Nekkni d arraw-im, twalaḍ s anda nruḥ ad d-nuɣal. Tewɛer, tewɛer tasa. Oh, a taddart, tura ur tengir ara ddunit. Ɣas ma llan wid i kem-yettun. Ih, ɣas ruḥen, jaḥen. Ih, mačči d lebɣi-nsen. Ur uksanen ara, ur yuksan ḥedd i t-yuɣen. Wissen ahat tkellex fell-asen ddunit. Iɣurr-iten zzhu n temdinin. Ih, tewɛer tafat n Lpari. Ih, tewɛer tafat n Lpari. Ih, ula d nitni bɣan ad ilin am nitni am medden. Lemmer ad ten-twaliḍ akken tecceɛceɛ fell-asen, ad tɣummeḍ udem-im, tlezma ar rran tili. Wigi jaḥen, wid-nni, ahat yiwwas ad d-zzin wussan, ur teẓriḍ d acu. Ẓẓelt, temɣer, tewser, aṭṭan. Tewɛer temɣer, tewɛer mi ara d-zzin. Ad d-uɣalen ad kem-id-mmektin, ad d-yeḥnin wulawen-nsen fell-am, ad kem-iḥwiǧen. Yiwen wass kan, ad d-uɣalen ɣef yixef n tefdent. Ur tettfaqeḍ ara alamma ten-id-tufiḍ deg urebbi-m. Wa yusa-d s tɛekkazt, llan wid i d-yusan deg usenduq n lluḥ. Hey, wid d-yusan deg usenduq n lluḥ, ad teldiḍ akal-im, ad sen-tɛelleḍ amkan. Amkan imeqqar d bu leqrar. Ad awḍen s anda akken ara naweḍ. Ih, ad neṭṭḍen ad rren fell-asen akal, ur d-ittezzi ara useggas alamma d-yemɣi waffar, ad ttwattun, ad uɣalen am wid akk i ɣ-yezwaren. Tanemmirt. Voilà, c'était Mouloud Ferɛoun s teqbaylit.